Ní alcól é, ní canna Lucozade é. Ná bígí buartha. Táim lánchinnte go bhfuil reel éigin ar YouTube níl ar an alcól. Agus níl webcam agam so féidir rud ar bith a fheiscint. Sruth géar anois anocht. Ní raibh sé pleanáilte agam an sruth a dhéanamh ach anois go bhí bhí momentum agam leis an tionscadal agus tá níos mó cártaí fágtha le déanamh ná ná bhí ar intinn agam. Cad é an cad é an Ghaeilge ar momentum? Cad é sin? Móiminteam. Ó, tá sé an-dramadach, nach bhfuil? Momentum. Momentum. Móiminteam. Tá sí bréan de. Móiminteam. Ugh, focal sin. Oh, ceart go leor. Um, so, an am deireanach, bhí Diglett, um, cad é? Trucalóg. Diglett. Um, tá na pictiúirí ar fad agam anois. Uh, as seo amach, tá thart ar 18 Pokémon fágtha, ceapaim. Agus mar sin, tá sé ar intinn agam Ba mhaith liom níos mó a dhéanamh an seachtain seo. Ba mhaith liom thosú leis an asarlaí. Tá táim páirteach i grúpa atá ag déanamh aistriúchán ar aistriúchán ar an cluiche Witcher 3. Agus mar sin táim chun tosú leis an tionscadal sin tar éis an seachtain seo chugainn agus mar sin ba mhaith liom go mbeadh an chuid is mó den tionscadal Pokémon críochnaithe. So, saghas lá breise le haghaidh obair a dhéanamh. Anois, an chéad Pokémon eile ná. Doduo ach gach rud mall ar fad. Piasundo. Ceart go leor. Ceapaim go bhfuil seachtain iomlán sa sa plé den cén ainmneacha a chur ar na Pokémon. Cuid de na ainmneacha seo tá siad an-mhaith ach bhí bhí duine éigin ag labhairt liom ar Reddit go bhfuil bhfuil teorainn ar an méid litreacha is féidir sna ainmneacha de na Pokémon ar an ar na seanchluiche ar an Game Boy. Ba mhaith liom leis an tionscadal seo gur féidir le daoine eile an obair seo a úsáid leis gach rud, earráid agus ionsaí agus na ainmne, ainmneacha, chun an obair sin a úsáid agus go mbeidh sé níos éasca sa todhchaí chun rudaí eile a aistriú. Ionas go mbeidh gach aistriúchán ar rudaí Pokémon go Gaeilge, go mbeidh sé seasmhach. na téarmaí go léir mar an chéanna. Agus mar sin tá tá an-chuid ainmneacha atá rófhada. Má tá duine éigin ag iarraidh ag aistriú na seanchluiche ar an Game Boy do Pokémon, ní féidir ainm mar seo, Feargachtach, a úsáid. Tá sé rófhada. Agus mar sin tá orthu ainm eile a úsáid agus ansin tá na ainmneacha difriúil ar i gach aistriúchán agus ní oibríonn sé. Tá an pictiúr agam anois. Rinne mé iarracht níos níos luath. gach pictiúr de na Pokémon a fháil. Ceart go leor. Um, So, uh, twin bird Pokemon. Um, twin is cúpla. Um, Pokemon. Cad é an ginideach ar éan? Éin is dóigh? In áit éan, éin. Cúp, ah, níl a fhios. Seo náireach ach agus an ginideach éan. Tá an ceart agam, ceart go leor. So cúpla, cad é An just an cúpla é? B b b. Ceart go leor, rud éigin mar sin. Fad ceapaim tá mé tá mé ag foghlaim anois. 4 troithe 7 An bhfuil an ceart agam? An bhfuil an ceart agam? Troigh agus an iolra troithe. Sin é. Cad é inch? Orlach agus orlaí. Ceart go leor. 4 troithe, 7 orlaí. Ó, tá an-iarracht le haghaidh seo. Ceart go leor. 4 troithe, 7 orlaí. Tá mé ag foghlaim. Meáchan. 86 punt. Uh, Fury attack. Hmm, Fury tá uh, fearg tá um, spréach sin é tá tú spréachta. Um, Darbhuille cuthach fiúnach. Is maith liom fiúnach. Nó fiún, ceart go leor. Um, ionsaí fiúnach. Uh, cad é rage? Rage is is é ainm ar ionsaí roimhe seo, so well, as Béarla. So Fury Attack ionsaí uh, cá raibh an fiúnacha fiúnaigh an scéal. Ionsaí fiúnach. Fiúnach. Ceart go leor. Flip two coins. Caith dhá bhonn. This attack does 10 damage times the number of heads. Déantar 10 damáiste as gach ceann a titeann. Naga Bonus. Um, a bird that makes up for its poor flying with its fast foot speed. Um, and uh, makes up for. Um, Cúitigh. Cúitigh? Cúitigh. Cúitigh, gabh mo leithscéal. Cúitigh. Um, makes up for its poor flying with its fast foot speed. Éan a chruthaíonn a heaspa Ní sin é. Easpa laige eitilt. Nó laige eitilte. Éan a chruthaíonn An dtugann sé sin séimhiú? Ní. Um, conas ús, conas ús ar, um, Cruthaíonn a scileanna, uh, sin é. Uh, luas um, foot speed. Foot speed? Oh. Níl frása é sin fiú amháin as Béarla. A luas rite. Éan a chúitíonn a laige eitilte a luas rite. An leis an. Níl fhios agam an dtéann leis ansin. Um, ah, fágfaidh mé é. Um, tiocfaidh mé ar ais. Is dóigh is féidir liom. Hmm. Ah, nílim sásta leis sin ach níl nílim róchinnte conas ní féidir leis botún duine Hmm. Ah, ceart go leor. Ceart go leor. Um, leaves giant footprints. Um, fágann sé coiscéim móra. Móra sin é an iolra. Well, um, a coiscéim footprint nó lorg cois. Ceart go leor. Nach mór an Och, tá náire orm é seo a chlárú ach mór an iolra nó móra, nach bhfuil? Móra, tá an ceart agam, ceart go leor. Nílim ag dul as mo mheabhair so. Ceart go leor, leibhéal 10, uimhir 2, 4. So, um, oh, tá, so, maisiúchán as. Oh, tá sé deacair le léamh anseo. Mitsuhiro Arita. So tá cúpla uh, rudaí cúpla uh, cúpla rudaí feabhsaithe ó an sruth inné. Uh, anois in áit uh, cearnóg dubh tá lógó beag le haghaidh an, an bailiúchán. Tá sé cosúil le X ach uh, bhí, bhí mé ag déanamh uh, iarracht ar um, uh, not Ceilteach. Not Ceilteach ach uh, níl sé ceart. Um, tá an rarity ag na cártaí ar fad anois agus uh, tá ainm na na ealaíontóir do na pictiúirí ar ar beagnach gach cárta. Rudaí mar sin nuair atá sé foilsithe agam breathnaíonn sé i bhfad níos fearr, níos drowsy. So, drowsy codlatacht. Sin é an leaid. Ceart go leor. Anois, ok. Cad é hypnosis? Táim lánchinnte tá sé an focal díreach céanna, sin é. Ó, nó cad é an ginideach ar hiopnóise? Ceart go leor. So, an fad, 3 troithe, 3 ah, orlaí. Tá sé caillte agam arís. An tharla sé sin duit riamh? Atá focail éagsúla nach féidir leat a choinneáil i do cheann agat. Frustrachas. Ceart go leor na páirt éasca ar dtús. Ceart go leor. Pound. Sin freisin buail nach bhfuil. Bhí an raibh bhí an focal sin ah le le draighneáin. Cad é ar draighneáin. Sin é, pound, ceart go leor. So, úsáidtear buail le haghaidh pound. Ba chóir go mbeadh um, cáipéis agam oh, cá bhfuil sé? Sin é. Le haghaidh na, na ainmneacha agus na ionsaí agus na téarmaí agus gach rud. Tá Tá sé, tá mé ag breathnú go hiomlán ar mo chuimhneas féin. Confuse Ray, bhí sé sin agamsa freisin, is ga mearbhaill é sin. Sin é. Flip a coin, caith bonn. If heads, más ceann é. The defending Pokemon is now confused. Um, tagann mearbhall ar an Pokemon ag cosaint. Right. Uh, cad é sin? Oh, dragon oil. Uh, b b uh, oh, fan nóiméad, an maisiúchán. Mais Ken Sugimori. Heckler. Puts enemies to sleep, then eats their dreams. Um, uh, cuir Cuir a chodladh, put to sleep, cuir chun leaba, cuir a chodladh. Oh, ní é sin put to sleep, Jesus. Um, to send to sleep, duine a chur a chodladh, codladh a chur ar duine. Is fearr liom é sin. Codladh a chur ar duine. Nó cur chun suain, is maith liom é sin. Hmm. Cuireann sé codladh ar a puts enemy to sleep ar a naimhde. Cuireann sé codladh ar a naimhde. Then eats their dreams. Uh, Uimhir Cad é sin? An Níl Níl m'intinn ag ar siúl agam anocht ar chor ar bith. Tá orm dúiseacht suas itheadh. Ah, níl níl an briathar saor uaim um, agus itheann uh, uh, dreams brionglóidí. Cuireann sé codladh ar a naimhde agus itheann a brionglóidí. Occasionally get sick get occasionally get sick from eating bad dreams. Ó am go ham um, get sick éiríonn sé tinn an bhfuil ceann níos fearr um, get sick more people get it ag éirí tinn ceart go leor. Sé as um, eating bad dreams. Um, tá tá focal tá fhios agam tá focal níos fearr tá sé caillte agam ach tá fhios agam Hmm. Brionglóid cad é nightmare. Sin. Um, ó am go ham éiríonn sé tinn as tromluí a ithe. Ní sin an ní sin an iolra. Cad é an Tá iolra agus Ach tá sé as Béarla. Fan nóiméad. Tá iolra agus tá uatha, ceart go leor. Agus is tromluithe, nach bhfuil? Tá. Leibhéal 12, uimhir 96 agus an maisiúchán sin. Ó, rinne mé dearúd ar rud éigin. Ar an Doduo. Cad a ghlaoitear air? Piasún dó. Ó, tá an leibhéal. Tá an leibhéal agam. Fadhb ar bith. Um, ceart go leor. Gastly. Gaofar. Ceart go leor. Hmm, okay, so tá gáis mar gas. Pokemon gáis. Gás. Gás. Ceart go leor. Fad. 4 troithe agus 3 orlaí. Meáchan 0.2 punt. An-éadrom, nach bhfuil sé? Ceart go leor. Uh, sleeping gas. Gás codlata, is dóigh? Uh, cad é codladh mar ainmfhocal? Codladh codlata. Ah. Agus an, an gás an... Giniúint nó? Hmm. Ceart go leor. Um, okay, flip a coin, caith bonn. If heads, más ceann é. An méid amanna atá an caith bonn más ceann é aistrithe agam anois. Sé ag cur isteach orm anois. The defending Pokemon is now asleep. Um, Ó, mar sin bhí téann an Pokémon ag cosaint ina chodladh. Sin níos fearr. Um, oh, ceart go leor. Destiny Bond. Um, mar iarracht agam nasc uh, síoraí. Sé cosúil le Eternal Bond is dóigh. Um, Destiny? Cinniúint. Hmm. Níl fhios agam an maith liom um, cinniúint a úsáid uh, toisc go bhfuil sé mar an ainm ar Chansey. Ach is is dócha freisin go athróidh é sin. Ach is maith liom an fuaim as nasc síoraí. Tá sé cosúil cosúil le sí nó síóg. Agus níl sé an rud céanna le rudaí soilse cosúil le le gáfar anseo. Ach tá tá saghas nasc ann. Ceapaim nasc síoraí tá sé níos fearr. Táim chun é sin a fágáil mar sin. Um, discard one psychic energy, ok. Caith uait fuinneamh síocach. Amháin. Um, attach to Gastly ag baint le gáfar in order to use this attack chun íoc chun íocadh as an ionsaí seo. Sé éirí fhada. If a Pokemon knocks out Gastly during your opponent's next turn, knock out that Pokemon. Um, Má buailtear amach, sin é a úsáid mé mar knock out. Bhuel, tá knock out i mo i mo chóipleabhar ach níl aon Ghaeilge in aice. Ceapaim buail amach é. Tá sé saghas litríoch ach ó fan nóiméad just go ceann amháin. Um, leagadh amach. Um, ceart go leor. Má leagtar amach gáfar ó ionsaí Pokemon. If Gastly, if a Pokemon knocks out Gastly during your opponent's next turn. Má leagtar amach gáfar ó ionsaí Pokemon i rith chéad babhta eile ag do chéile comhraic. Á, tá seo an-fhada. Leag amach an Pokemon sin. 5 líne. Tá Tá plé ag teastáil ar sliochtanna mar sin, an-fhada. Ok, almost invisible, this gaseous Pokemon cloaks the target and puts it to sleep without notice. Um, almost invisible, beagnach as radharc nó um, visible. Heckler. So, uh, almost invisible, so infheicthe ar éigean, barely visible. Uh, Gaseous Pokemon cloaks the target and puts it to sleep. Clúdaíonn an Pokémon gásach. Gásach atá. Féach air sin. Dia dhuit arís, cluichí ríomhaire, fáilte ar ais. Sruth géar agam anocht, tá sé saghas impromptu ach yeah, ní raibh mórán le déanamh agam so. Um, okay. Gaseous Pokemon cloaks the target and puts it to sleep without notice. Clúdaíonn an Pokemon gásach seo uh, target the target nó victims so um, the, the, the target níl ná níl chun é sin a úsáid intended to be affected in a bad way. Target uh, Conas tá cúrsaí leatsa cluichí ríomhaire? Cad tá ar siúl? Bhuel, rud ar bith, is dóigh, leis an an ordú dianghlasála. Tá tú go maith? Ah, níl sprioc i gceist ach an oiread. Um, uh, victim. Ah, naimhde. Naimhde. Okay. Cloaks the target and puts it to sleep with Clúdaíonn an Pokémon gásach seo a naimhde. Agus cuirtear rud ar bith, mise freisin. Cuirtear ina chodladh without notice, uh, gan aird. Is dóigh without notice. Um, uh, stealthily, b'fhéidir. Ah, faoi choim. Faoi choim. Fé choim. Faoi choim. Fa choim. Faoi choim. Fé choim. Ag obair ar rudaí timpeall an tí. Bhuel, rud ar bith agamsa le déanamh timpeall an tí. So tá mé anseo leis na leis na seanchártaí Pokémon. Leibhéal 8, uimhir 92. Um, agus um, maisiúchán. Keiji Kinebuchi. Ok, ceann eile. Coughing. Ag casacht. Tá na ainmneacha seo an-litriúil ar fad, ar fad. Sin ainm ag casacht. Poison gas Pokemon, Pokemon gáis nimhe. Fad 2 troithe agus orlaí ar bith. Tá sé caillte. Inch. Orlach agus an iolra orlaí. Meáchan 2 punt. Uh, ok, foul gas, so gás, is dóigh. Um, foul, lofa, lofa, is maith liom lofa. Tá braon. Ok, an an líne céanna ag gach rud, flip a coin, cop bam. If heads, the pending Pokemon is now poisoned. Más ceann é tagann truailliú. Ar an Pokémon ag cosaint. Más crit é. An tagann séimhiú tar éis más? B'fhéidir níl an ceart agam. Ugh. Tá eagarthóir uaim chun mo ghramadach a cheartú. Beidh F agam ar an ar an Ardteist má beidh mé ar ais ansin. Más crit é tagann mearbhall air. If tails it is now confused. Más crit é tagann mearbhall air. Sin go maith. Because it stores several kinds of toxic gases in its body, it is prone to exploding without warning. Okay, uh, because it stores several kinds of, uh, de bharr na gásanna. Ar an tráth seo, tá cuma orm toisc gur Tá caighdeán an-luath agam ach an-íseal agam ach má raibh ag ag labhairt le duine déarfaidh mé gásanna ach ar an tráth tá tá físeán suas tar éis so táim ag iarraidh a bheith níos cruinn leis. Ní gáis an iolra ceart go leor so ní raibh an ceart agam freisin. Because it stores several kinds of toxic gas in its body, it is prone to exploding. De bharr na, na gáis um, tá nimhe agam poison ach um, toxic nimhiúil Gangaideach. Ó! So-ghalaithe mar volatile. Volatile gas. Rud éigin a phléascadh. Ceart go leor. Um, stores several kinds of toxic gas in its body, it is prone to exploding when De bharr na gáis so-ghalaithe um, stór, stóráil, tá fhios agam, an bhfuil focal níos fearr? B, b, b. Stóráil. Um, nó accumulate carn. Um, save b'fhéidir? Is é bailiú nó carn tá sé cosúil carn is é mar pile. Ah, cuimhnigh, sin é, sin é an focal. De bharr na gáis so-ghalaithe a choinníonn sé ina chorp, um, prone to explode, prone to explode, um, prone to, sin deacair, níl a fhios agam. Claonadh air. Tá sé tugtha don. Tá sé de nós aige, b'fhéidir. Tá nós aige. Um, cad é a phléascadh? Níl a fhios agam conas é sin a litriú. Um, fan nóiméad. Ah, ceart go leor. Is litir A anseo. Pléascadh um, gan, gan rabhadh. Mm. Ansin an, an Tá sé, is, is focal dif, difriúil é le haghaidh choice, nach bhfuil? Rogha. Rogha. Ceart go leor. Focal difriúil ach tá fuaim, tá an baol ann go. Ah, tá an baol ann go. Is maith liom é sin. Baol ann go. Tá an baol ann go phléascfaidh go phléascfaidh go phléascfaidh sé gan rabhadh. Mm. Fan nóiméad. Tá tá dabht agam ar mo mo chuid gramadach anois. Pléascfaidh. Ah. Caol le caol agus an leathan le leathan freisin. Pléascfaidh sé gan rabhadh. Aistriúchán Mitsuhiro Arita. Arita, b'fhéidir? Níl a fhios agam. Táim chun féachaint anois sula ndéanfaidh mé Machop. Cé mhéad atá fós le déanamh? Match up. Um, so, 1 nó 3, 9, 15, 18 fós. Ugh. Íosa Críost. Ceart go leor. Cad tá againn? Uff. Feargachtar. Hmm. I bhfad rófhada. Is dóigh an an seachtain seo chugainn, nó b'fhéidir amárach, níl fhios agam. Um, beidh cáipéis Excel déanta agam le gach ainm ar a laghad, gach ainm de na Pokémon. Agus beidh fógra déanta ar na ainmneacha atá fadhbanna leis. So, superpower, sárchumhacht. Sin mar sin, Pokémon sárchumhachta. Pokémon... Ó, féach, tá sé déanta agam 2 uair. Slí difriúil. Ceart go leor. Pokémon sárchumhachta. Fad 2 troithe 7 orlaí. Meáchan 43 punt. Cliath ríomhaire, má tá tú fós ann. An deireann tusa 40 nó ceathracha? Tá, ní tuigim an difríocht. Ar foclóir.ie tá tá fuaim ann le haghaidh gach canúint le haghaidh 40 agus ceathracha. Chreid mé roimhe seo go bhfuil canúint amháin a úsáid ceathracha agus na canúintí eile deireann siad 40. Ach níl sin an is amhlaidh nach sin an cás. Ceart go leor. Low kick. Cic íseal. An bhfuil focal níos fearr ná cic? Ciceáil, cic a bualadh air, ceart go leor, ceart go leor. Ísle nó íseal nó ísle? Ó, íseal. Ó, níl, bhí an ceart agam. Ceart go leor. There we go. Síocach. Loves to build its muscles. Is breá leis a matáin a mhéadú, a forbairt, b'fhéidir. Neartú, neartú. It trains in all styles of martial arts to become even stronger. Um, bíonn sé ag traenáil níos go ó ceann níos Just traenáil. Ceart go leor. Train. Bíonn sé ag traenáil le. Chuile sórt. Cad é martial arts? Ó, ealaíon comhrac. Is maith liom é sin. Um, ok. Loves to build his muscles. Is breá leis a mhatáin a neartú. Um, he trains in all styles of martial arts. Bíonn sé ag traenáil le chuile sórt ealaín chomhrac to become even stronger. Um, chun é féin a neartú. Uh, chun éirí níos láidre. Leibhéal 20, uimhir 66. Maisiúchán le Mitsuhiro Arita. Tá go maith. Ceathracha, so deireann tusa ceathracha. An bhfuil fhios agat an an baineann sé sin le canúint nó cad tá ar siúl? An an fáth a deireantar anseo le haghaidh tá 40 agus ceathracha, tá canúint Chonamara agat, ceart go leor. Um, An ceathracha an focal gnáth i Conamara? Toisc gur le 40 agus ceathracha tá na fuaimeanna de na de na na triúr na trí canúint ann. 40. 40. 40. Ceathracha. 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 So níl fhios agam an baineann sé le canúint nó cad tá ar siúl. Ó tá an mag sea tá sé ó Magnemite. Maigh beag agus maigh tona. Ceart go leor. Magna Pokemon, Pokemon Magnate. Thoughts. Trit. Aon tríocha, no, troigh amháin, b, meáchan, 13 punt. Is dóigh liom go bhfuil moill an-fhada ar an ar an sruth seo. Just gur chuir mé an ceist agus bhí an-chuid am sular sular chuala tú é. Thunderwave, bhí sé sin agam. Tonn Toirneach. Flip a coin. Gach uile ionsaí sa chluiche seo. Flip coin. Cop ann. Defending Pokemon is now paralyzed. Tagann Pairilis ar an Pokémon ag cosaint. Self-destruct. Hmm. Bhí sé sin nach raibh? Féinphléasc. Fan nóiméad. Anseo, an bhfuil siad an cárta céanna? Cad tá ar siúl? So is sé an cárta céanna ach tá níos mó damáiste leis. Hmm. Well, sin ait ach. Táim chun an an ionsaí ar fad a úsáid. Sure. So, does 10 damage to each Pokemon on each pair bench. Tor. Dead damáiste. Ó, ceart go leor. So, ní féidir. Tá orm. Déantar. 10 damáiste go gach Pokémon ar binse i mbeirt imreoirí. Ná don't apply weakness and resistance for bench Pokémon. Ná cuir laige nó buanamhas i bhfeidhm le Pokémon ar an bhinse. Magnemite does 40 damage to itself. Um, déantar 40 damáiste do Mytona. Agus mar sin tá orm é seo a cheartú freisin. Déantar 20 damáiste do gach Pokémon ar binse beirt imreoirí. Um, déantar 80 damáiste do Mytona. Ceart go leor. Uses anti-gravity to stay suspended. um, anti-gravity. Okay, use anti-gravity to stay suspended. Fanann sé san aer trí frith-domhantarraingt. Frith-domhantarraingt. Um, appears without warning and uses attacks like Thunder Wave. Um, appear. Ok, um, tagann sé gan gan rabhadh and uses attacks like Thunder Wave. Agus ionsaíonn le Um, okay, uses attacks like Thunderwave. Ionsaíonn le cumhachtaí cosúil le tonn toirneach. Bhí an té a scríobh an léiriú seo, bhí sé an-leisciúil. Lá gnóthach san oifig, is dóigh, 20 bliain ó shin. An maisiúchán. Kenji Kinebuchi. Tá go maith, tá sé tar éis 10 a chlog anois. Sin just cúpla, cúpla cinn déanta. Feicfidh mé anois cé mhéad atá fós le déanamh agam. So, táim anseo. 1, 7, 13, 16 le déanamh. B'fhéidir seachtain nó dhó fós ach tá súil agam beidh mé ar ais i gceann cúpla cúpla lá anois. Tá sé mar cuspóir agam an chuid is mó den obair déanta agam an Aoine seo seo chugainn. Tar éis sin is féidir liom b'fhéidir nótaí a fháil as as daoine eile ar líne chun gach chun an aistriúchán ar fad a forbairt. Sin é le haghaidh anocht, sruth géar agus beidh mé ar ais i gceann cúpla lá. Fan slán gach duine, slán go fóill.